Gladys, penblwydd hapus iawn i chi. Diolch fawr i chi. Fory de. Ie, yeah, big day. Be fy'n digwydd fory te? O, na lot o'n yn Trosgwenta. Lot fawr yn fory. Dwi'n wedi gweld i hanner yn chwaith. Dwi'n ti licio gael mynd i nhw gyd dŵad yn fedra i ddim snap, ond da ni'n mynd i gael dau barti. Ac yma yn Gaergybi, gewch chi'r ddau barti. Ie. Faint o ffrindiau ddaw? Gennych chi lond, lond y drem o ffrindiau? O, pawb yn ffrindiau. Pawb. Pawb. A mae'r lle yma, bob bwr, bob sideboard, bob silfen tân, cardiau yn bob man gynna'ch chi. Cardiau yn bob man. Na chi gariad te. O Australia, Canada, Manchester, Lerpwl. Dwi'n meddwl na lot o'r yma. Mae yna rei surprises mawr i mi. A wch chi be? Be? Da chi werth rhoi surprise i chi. Thank you. Diolch. Da chi werth y byd. Diolch yn fawr i chi. O'r wrtha ni, criw wedi 7. Gladys Roach. Lovely te. A ti di'n lwcus cael rhain. Mae pawb mor fine dwi'n dweud. Diolch i pawb. Te. Diolch i pawb. A penblwydd hapus iawn i chi. Diolch yn fawr. Yn 105 fory. Ie. Mwynhewch y diwrnod. Dwi'n siŵr o wneud. Dwi'n siŵr o wneud. Fydda i'n peidio gwneud na fydda.